Короче, я что делал? Все, через пачку я что делал? Ахмеду Феру свободный укол. И как бы уже следующий круг, если они бахуа. Корато, я что, корато, ахаса группа, окей, киса группа. Corato, here you are. I'm here a bit off, here you are. Cohen va a hacer seren. Y la mi dice la gua. Cero junta, cero junta, cero junta. Machi con Shahi, hasta la cero tola. Bahar, kiss metal, kiss metal, Sergena. Elemi. Se me cae con leche. ¿Qué chinón? ¿Qué es para ser justo? ¿Qué es para سؤال لك كسل سويكا اخبز اخواتي Хетма, хетма! Шунгуй, шунгуй, работай, шунгуй. И давай туда проход. И давай туда проход. Вставай, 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 вставай.
Ноги, ноги, ноги не отпускай, накат, накат. Давай, давай, чуть вперед толкай. О! Еще раз, Ахмачук. На руку вперед, на руку. Это лакош. Накат. Бела, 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 кошер, ахетцелер, ахетцелер. После, после. Сакабаса, сакабаса. Антия. Кан. Хвал, хвал. Пятка. Я на сэрреле, дергать ел. Я бы мелит собой. Хвай, ну собой, кно хва. Замок сразу, замок. Замок вещал. Абаса мирели шанс. Ты за бой, ты за бой, ты генерал. جانا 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 جورجا جورجا هو كرات وخدي ناروكو ناروكو نكات ناروكو دهي ناروكو اتودو دهي روكو زابيرا اتودو زموك زموك سبلا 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 زموك سبلا وخونا وخونا اهلي سير والو اخيت با انا اخيت سلا هل خلق ترس كاتشلوك يدينا منك يديني راح أشوف روكني أتبسكاي ديو يا عدين خروش منك زموك Реле биша, реле биша он дуй. Ахалет! Ахалет!